Abantu baidhindha okuwagira Zijani Musango anti aye wa kibiina kya nrm. Kati ate bwentoola akalulu ni nkawa owundi aka Jinja City North. Kale ogwo musango. Kati abatuuze musazeewo mutya imwe? Iyii oyo alina obusobozi, alina obusobozi. Aye nenda imwe abatuuze munkobere, oidhi imwe mutera okwerabira. Esaawa bw'etuuka omuntu gwe mulina okutiikinga kodi ni naani? Tonanaagira ni Livingstone David Zijani. Nze aye n'omutima gwekya nze mpulira nenda kulonda bano abandi. Lwaki oyeta bale embwa enkudu? Muna abatuuze mubaire ki ye? Kati lwaki musazeewo okulonda Honalebo David Livingstone Zijani? Abatuuze mube mukidi nti waliyo abaibaiba obululu bw'abantu be mulonze. Kati imwe mweweereyo okukuuma akalulu ka Zijani. Aa, mutatuga bantu. Livingstone munange muntu wa mu bantu. Eh, n'akalulu asobola okakuuma akake. Aye munansonyiwa abatuuze, waira nze ndi Nabasumbuwa nkaali funa ndagamuntu. Singa njirina mbaire nja kulonda Zijani. Aa, muna, otanvuma Gabunda. Ndamulonda, ndamulonda. Ye, wavuma ogwo, ye, bano abatuuze ndamulonda. Nze mbaire ndi saaga.